Teknologi di masa depan bisa jadi sangat menakjubkan, tapi juga menakutkan. Bayangkan, dengan kecerdasan buatan dan bioteknologi, kita bisa mengubah diri kita sendiri. Apakah kita akan menjadi lebih dari sekadar manusia? Atau justru kehilangan esensi kemanusiaan kita? Misalnya, implan yang meningkatkan kemampuan otak atau tubuh kita. Di satu sisi, kita bisa mencapai hal-hal yang tak terbayangkan. Namun, di sisi lain, kita mungkin akan kehilangan empati dan koneksi emosional. Masa depan adalah misteri yang penuh kemungkinan, dan kita harus bijak dalam memilih jalan yang akan kita ambil. Apakah kita siap menghadapi perubahan ini?